Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kali ini saya mancing lagi di spot yang berbeda. Mudah-mudahan spotnya ada ikannya teman-teman. Kali ini kita mancing ikan betok teman-teman. Peralatannya kita gunakan joran dari bibir kawat mesin nomor 2. Ini dia. Mudah-mudahan ada rezekinya teman-teman pada sore hari ini. Mantap. Kita mulai teman-teman. Strike teman-teman. Ini dia. Strike teman-teman. Lumayan mantap. Teman-teman, astagfirullah. Ini dia strike. Alhamdulillah, strike teman-teman. Yang besar babon teman-teman. Nah, ini dia strike-nya. Mantap. Mantap teman-teman. Lepas teman-teman. Besar teman-teman. Sekian teman-teman untuk pemancingan pada sore hari ini. Mudah-mudahan kita berjumpa lagi di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.